Dzień dobry kochani. Dzisiaj taki top krzyczący USA nie bez powodu, a to ze względu na to, że jak robiłam zakupy i go wypatrzyłam na wieszaku, to zalała mnie fala wspomnień i zdałam sobie sprawę, że czerwiec tego roku to nie jest zwykły czerwiec jak każdy kolejny, tylko jest to miesiąc, w którym i ja, i mój mąż Tomek obchodzimy takie dosyć poważne rocznice pobytu w USA. Ja 10, Tomek 20 i stwierdziliśmy wspólnie, że to jest fajny moment, żeby trochę podsumować to nasze życie tutaj, żeby opowiedzieć Wam o emigracji, o tym jak nam się tutaj żyje i ogólnie o naszym doświadczeniu. Także jeśli jest to coś, co Was interesuje, to zapraszamy do oglądania. Odpowiemy na parę pytań, które zebraliśmy na Instagramie oraz na naszej grupie patronowej. No i zaczynamy. Zapraszamy. Myślę, że takim pierwszym, najważniejszym pytaniem i tym, które się najczęściej powtarzało, jest to, w jaki sposób wylądowaliśmy w USA, dlaczego się tutaj znaleźliśmy. I w moim przypadku USA nigdy nie było tematem w moim domu, nigdy nie myślałam o tym, żeby tutaj przyjechać, żeby tutaj zamieszkać. Kompletnie nie przeszło mi to przez myśl w ciągu mojego nastoletniego życia, ale w 2014 roku moi rodzice się tutaj przeprowadzili. Ja zostałam w Polsce, żeby napisać maturę, żeby skończyć szkołę i w ogóle ja miałam swoje życie wspaniałe, więc nie chciałam go jakby przerywać, żeby wyjeżdżać do Stanów, zaczynać kompletnie nowego życia. Ale rok później wybrałam się do rodziców na 3-miesięczne wakacje i te 3-miesięczne wakacje przeciągnęły się do 10 lat. No i jak przyjechałam do tego Chicago, to przez pierwsze 2 tygodnie tak się łudziłam, wiecie? W sensie korzystałam z tego czasu, jeździłam do downtown z rodzicami, jadłam jakieś fajne rzeczy, robiłam zakupy, no bo przecież muszę się obkupić do Polski, muszę kupić jakieś pamiątki dla moich przyjaciółek, muszę zaaplikować na studia, bo to był w ogóle ten moment, kiedy powinnam była złożyć papiery, ale czułam taką presję i czułam takie niezdecydowanie, i taki strach, że siedziałam, pamiętam, do ostatniej minuty i nie złożyłam na nic, bo nigdy nie byłam zdecydowana na to, co chcę robić. Nie złożyłam tych papierów i wtedy już tak naprawdę podświadomie wiedziałam, że ja nie wracam do Polski, że ja zostaję i zaczynam totalnie nowe życie w nowym kraju, w miejscu, gdzie nie znam zupełnie nikogo. Nikogo poza moimi rodzicami, którzy też nie mówią po angielsku i są takimi świeżakami po prostu w USA. Amerykańskie bajgle z polskim serkiem na śniadanie? Tak jest. Nasza mi ochota na taki umieszany serek z rzodkiewką i czym? Dill. Koperek. Typowy Amerykanin. Typowy polski Amerykanin. Dill? Jak to jest po polsku? Jak to się stało, że przyjechałeś do Stanów? No nie wiem, dobre pytanie. To tą historię będę musiał zacząć na początku XX wieku, bo nie pamiętam dokładnych dat. Musiałbym się wujka spytać, mogłem się przygotować lepiej. Na początku XX wieku mój chyba pradziadek i moja babcia wyjechali do Stanów osobno, to znaczy płynęli statkiem do Stanów, gdzieś w okolicach chyba w Filadelfii mieszkali, tam się poznali, tam się urodził ich syn, czyli mój pradziadek i oni z tym synem po jakimś tam czasie wrócili do Polski i już nigdy więcej w Stanach nie byli. I w pewnym momencie moja babcia dostała pismo z ambasady amerykańskie, że jak przyjedzie do Stanów, to dostanie obywatelstwo. No i moja babcia to zrobiła i tym samym mój tata i my jako jego dzieci mogliśmy dostać też papiery no i to tak w dużym skrócie tak to wyglądało mniej więcej. Jeszcze trzeba dodać to, że mój wujek ze swoją rodziną tutaj byli wcześniej, więc było do kogo przyjeżdżać, więc no tak to wygląda. Dobra, ile miałeś lat jak przyjechałeś? No ja miałem właśnie 19 lat, 20 lat miałem. Żeby te papiery móc zdobyć, ten legalny pobyt, musiałem wyjechać przed 21 rokiem życia. Więc miałem dokładnie 20 lat, byłem na pierwszym roku studiów i to było dokładnie w 2005 roku, 20 lat temu. Popełniłem błąd. Gdybym dał sobie szyneczki na dno, to bym nie musiał się martwić o dziurkę w moim bajglu. Michał, czy ty jesteś gotowa na imprezę? O, tu jest jeszcze dla ciebie. O, no właśnie. Kupiliśmy sobie atrybuty do tego filmu. Tak naprawdę to Tomek poniosł go. Ja kupiłam ten topik, a on później poszedł do Walmartu i zaszalał.
A czy ty pamiętasz pierwsze dni, pierwsze momenty w ogóle w Stanach? Jakieś takie wrażenia, odczucia, zapach powietrza? Tak, zapach, pamiętam, tak? Amerykański, bo ja dostawałem paczki z Ameryki i te paczki z Ameryki... Przepraszam bardzo, czy może by to umyć najpierw? I te paczki z Ameryki miały taki specyficzny amerykański zapach i w Stanach, w domach taki był zapach. W sumie w domu mojego wujka, bo jak ja przyjechałem do Stanów, to zamieszkałem u wujka. Mieszkałem tam 8 miesięcy i jeszcze z tych pierwszych dni pamiętam samochody, bo teraz już nie ma w Stanach. Znaczy nie, że nie ma, ale te samochody są inne. Kiedyś nie było tak małych i nie było tak dużo europejskich czy japońskich samochodów. Tutaj jeździły te wielkie takie kolumbryny amerykańskie i to naprawdę robiło wrażenie, jak się przyjeżdżało z Polski jako świeżak. Ja pamiętam, że jak wylądowałam, to na lotnisko przyjechał po mnie mój tata. I pamiętam, że jak wysiadłam z tego samolotu, chyba wysiadłam, że musiałam autobusikiem przejechać do gate'u. Pamiętam wilgoć powietrza, to był dokładnie 11 czerwca i pamiętam, że się tak mocno zdziwiłam, że jest taka sauna trochę. Przecież ja wyglądam jak jakiś hippies w tym. No co ty, w autobusie mieszkasz, to co ty A jesteś? ty tak będziesz chodził? Bo tutaj ludzie są. Wiesz, że oni mają na to wywalone. O, może taką sobie apaszkę zrobię. Jakby ktoś się pytał z ambasady, to my tutaj coli nalaliśmy, żeby nie było, bo nam obywatelstwo zabiorą. Wyglądam jak nie ja. Ale dobrze, pokaż się. Bardzo dobrze, tak vintage, Amerykańsko? amerykański vintage. Born in the USA. Muszę przestać z tym generalnie, naprawdę, to już mnie denerwuje. Mów general. Ogólnie to chciałabym zaznaczyć, że jesteśmy w przepięknym miejscu, w Oregonie, na campgroundzie i ten film nie będzie polegał na tym, że będziemy siedzieć przy stoliku i odpowiadać na Wasze pytania, tylko pokażemy Wam miejscówkę, ale na razie tak pomyślałam, że odpowiemy na kilka pytań, albo jedno i zobaczymy. Okej. Na jakim poziomie znaliśmy język angielski i czy mieliśmy problemy z porozumiewaniem się? Ja myślę, że bardzo dobrze znałam angielski. Maturę rozszerzoną napisałam na 100%, więc tak wedle polskiego systemu to wiecie, szczyt możliwości. Ale jak przyjechałam tutaj, to się okazało, że potrzebowałam kilku miesięcy na osłuchanie się. Przede wszystkim na nauczenie się takich rzeczy jak small talk, czyli jak wchodzicie do Starbucksa po kawę, to nie jest takie o can I get a coffee, tylko jest cała procedura i ja na początku byłam tym przerażona. Bałam się po prostu pójść do kawiarni czy do jakiejś restauracji i zamówić sobie jakieś jedzenie. Chodzi o to, że po prostu ludzie zagadują do ciebie o pierdoły, a ty nie wiesz jak się... I to są takie uklepane pierdoły i ty nie wiesz jak się do tego odnosić, nie? Musisz się nauczyć tych takich fraz, które tutaj często są powtarzane, ale faktycznie trzeba było się tego osłuchać. Amerykanie dosyć szybko mówią, albo wtedy wydawało mi się, że dosyć szybko mówią. Trzeba było się po prostu wyzbyć tego strachu przed mówieniem. Trzeba było zacząć mówić. Tutaj nikt się nie dziwi, że ktoś ma jakiś inny akcent, albo że skądś tam przyjechał, tylko są bardzo wyrozumiali i zaczynają mówić wolniej, wyraźniej, więc wszystko jest gitara. Ja miałem też dobrą znajomość angielskiego, się uczyłem prywatnie kupę lat angielskiego. Ja też. Z tym, że jak przyjechałem, to pierwsze 3 miesiące ja nie mogłem w ogóle zrozumieć, co oni do mnie mówią. Dobrą sprawą było to, że poszedłem do mojej pierwszej pracy do takiej amerykańskiej firmy. Wprawdzie pracowałem z Polakami, bo w Chicago jest ciężko nie pracować z Polakami, ale no, trzeba było tam używać angielskiego na porządku dziennym, więc mi to bardzo dużo dało, że po prostu byłem zmuszony cały czas rozmawiać, bo wiecie, na takiej emigracji jak my jesteśmy w Chicago, jak byliśmy, to tak naprawdę nie trzeba znać angielskiego. Tam się dało przeżyć bez angielskiego. Nie wiem jak jest teraz, bo to się troszkę zmienia, ale jest masa ludzi, która siedzi kupę lat w Stanach i nie mówi po angielsku, bo po prostu Chicago czy Nowy Jork, podejrzewam, że jest tak samo, utrudniał trochę tą naukę angielskiego, bo kompletnie angielski nie był potrzebny. Chodzi o to, że po prostu jest bardzo dużo Polaków, są banki polskie, są księgowe polskie, są lekarze polscy. Wszystko da się po prostu załatwić po polsku, są sklepy polskie. Ja naprawdę jak pierwszy raz jechałam z moimi rodzicami na zakupy, to tak się zastanawiałam, mówię, jak oni sobie są w stanie na przykład zamówić szynkę na wagę. Po czym wchodzimy do sklepu, a tu Polak na kasie, Polak szef, Polacy wszędzie kupują polskie produkty i
No tak to tutaj właśnie wygląda. No i również telewizja polska, praktycznie w większości polskich domów. Warto zaznaczyć, że my tutaj do Stanów dotarliśmy mając 19 i 20 lat. Więc... Czyli byliśmy oboje niepełnoletni według amerykańskiego prawa. Tak, dokładnie. I tak psychicznie to też nie byliśmy prawdopodobnie pełnoletni i to było takie dopiero wkroczenie w dorosłość, w nowym kraju, w nowym miejscu, w nowej rzeczywistości. I właśnie jak to dla Ciebie wyglądało? Szok, ogromny szok, bo ja przyjechałem jako studencik, ja w Polsce nie pracowałem nigdy, a tutaj po prostu od pierwszego tygodnia idzie się do pracy i zaczyna się swoje dorosłe życie. No i to było takie, tylko że to było połączone razem z tym, że wszystko było inne, wszystko było nowe, także tak jakby całe życie wywrócone do góry nogami i po prostu było ciekawie, nie? Bo było coś nowego. Poza tym człowiek jak zaczyna pracować jako młody człowiek w Stanach i dostaje pierwszą wypłatę, to wydaje mu się, że wygrał życie, nie? Bo jak się wtedy jeszcze przeliczało to na złotówki, to były jakieś ogromne pieniądze. Także na początku było spoko. Zarobiłem sobie szybciutko na mój wymarzony komputer, wymarzony monitor, który zresztą do dzisiaj... Nie, to nie jest ten, to już jest drugi. Ale to było coś takiego, co wydawało się, że wygrałem życie, nie? A dla mnie to było dosyć ciężkie, no bo ja miałam jakieś tam życie zbudowane w Polsce, miałam znajomych, miałam jakieś tam plany w głowie, a nagle jestem w tym nowym kraju i nie mam nikogo. I właśnie to budowanie takich znajomości na początku chyba było najcięższe, no bo wiadomo, ile można siedzieć ze swoją rodziną. Jeśli oglądaliście nasz poprzedni odcinek, to wiecie, że jesteśmy na campgroundzie w Oregonie, na praktycznie samym południu przy wybrzeżu. Jeśli oglądacie nas od dłuższego czasu, to wiecie, że my w ogóle nie jesteśmy campgroundowymi ludźmi. My wolimy dzikość natury i niepłacenie za campgroundy. Zresztą ten campground jest bardzo drogi, bo kosztuje chyba $50 za noc, ale jesteśmy tutaj ze względu na to, że przy wybrzeżu Kalifornii, Oregonu, nieważne, tutaj jest bardzo ciężko znaleźć jakiś parking darmowy, dziki, ponieważ oni tutaj nie lubią takich ludzi jak my i bardzo tego pilnują. Także postanowiliśmy sobie trochę ułatwić życie, przyjechać tutaj, zapłacić i mieć święty spokój i jest bardzo, bardzo miło. No jest po prostu właśnie taki święty spokój. Siedzimy, nad niczym się nie zastanawiamy, mamy podłączenie do prądu, aczkolwiek nie potrzebujemy tego. Jedyne co to podłączyliśmy parownicę, bo Tomek prasował koszulki. Tak poza tym to fajnie jest mieć wodę praktycznie, także nie musimy się zastanawiać, czy minutę dłużej można postać pod prysznicem, tylko jak coś to możemy się po prostu uzupełnić. Ale tak naprawdę to, co jest tutaj najwspanialsze, to widok stąd i okolica. Także pomyślałam, że może pójdziemy na spacer? Macie ochotę na spacer? A ten spacer to tak w ogóle nie bez powodu, bo ostatnio uznałam, że musimy się trochę wziąć za siebie. Wiecie? Chodzi o to, że my jak mamy takie momenty, okresy montażu, że ja siedzę, montuję, Tomek pracuje przy sklepie na przykład, to my potrafimy tak przez kilka dni siedzieć w autobusie, nie wychodzić z niego, nie ruszać się absolutnie w ogóle i mieć na przykład 100 kroków na zegarku. Także uznałam, że musimy to zmienić i z tego też powodu wyciągnęłam mój zegarek wspaniały, odkurzyłam go i zaczęłam z powrotem nosić i Garmin w ogóle jest ekstra, ma jakieś takie challenge na aplikacji, także ja się zaczęłam w to bawić z powrotem i to jest po prostu coś, co mnie motywuje, żeby właśnie więcej ruchu robić. I także z tego powodu właśnie idziemy wszyscy na spacer, rozumiecie? Tłumaczę Wam, dlaczego idziemy na spacer, a nie siedzimy na tyłku i na ławeczce popijając jakieś niedobre rzeczy. Już za niecałe 2 tygodnie opuszczamy autobus i wyjeżdżamy z USA. Mamy w planach odwiedzić kilka różnych krajów, a to oznacza, że tak naprawdę cały czas będziemy łączyć się z publicznymi sieciami Wi-Fi w kawiarniach, na lotniskach czy w Airbnb, co może stanowić spore cyberzagrożenie, ale nie, jeśli posiadacie Surfsharka. Surfshark VPN to sponsor dzisiejszego odcinka oraz partner naszych podróży tak naprawdę od lat. Z Surfsharkiem możemy spokojnie korzystać z internetu w Azji, w Europie czy gdziekolwiek indziej się znajdujemy. Dzięki szyfrowaniu danych nie musimy się martwić, że ktoś niepowołany podejrzy nasze hasła, dane karty czy wiadomości, gdy łączymy się właśnie z otwartymi sieciami. Ale Surfshark to nie tylko bezpieczeństwo. Dzięki niemu możemy nadal oglądać nasze ulubione seriale i programy, tak jak bylibyśmy w domu. Wystarczy jednym kliknięciem myszy zmienić lokalizację. To idealne rozwiązanie, jeśli na przykład Netflix w Waszym kraju nie posiada tych samych tytułów, które posiadają inne kraje, a dzięki dodatkowym funkcjom, takim jak na przykład Surfshark Alert, możemy na bieżąco monitorować nasze dane osobiste i sprawdzać, czy nie
doszło do potencjalnych naruszeń bezpieczeństwa. W razie wykrycia zagrożenia dostajemy natychmiastowe powiadomienie, które pozwala nam szybko podjąć działania i uchronić naszą tożsamość oraz prywatność. Jeśli sami chcielibyście zadbać o bezpieczeństwo w sieci oraz cieszyć się nieograniczonym dostępem do treści, to skorzystajcie z Surfsharka. Jeśli z jakiegokolwiek powodu nie będziecie zadowoleni z serwisu, to gwarantują oni 30-dniowy zwrot pieniędzy i dodatkowo, jeśli wykupicie jedną subskrypcję, to możecie podzielić się nią ze wszystkimi. Używając kodu rabatowego ANITAW otrzymacie 4 miesiące za darmo. Link znajdziecie w opisie. Dziękujemy Surfsharkowi i wracamy do filmu. Tutaj na wybrzeżu pierwszy raz widzimy takie ptaszki, bardzo ciekawe ptaszki. One wyglądają trochę jak kardynałki, tylko że są czarno-niebieskie. Kardynałki są czerwone. Mamy zdjęcia tych ptaków, bo ich jest tu sporo, dużo. Tam jest autobus, a tutaj mamy praktycznie obok siebie łazienki oraz prysznice. Tomasz, jak doświadczenie pod prysznicem? Bardzo fajnie, można lać nie swoją wodę. Można ją lać i lać, a jest bardzo ciepła. Tylko ten showerhead jest stanowczo za nisko, ale... Typowy Amerykanin, showerhead jest za nisko? Tak, no. Pour you. Pour me. Uwaga, zaczynamy wychodzić poza teren campgroundu i czy wy jesteście gotowi na to, co tam jest? Nie jesteście. Weszliśmy teraz na taką traskę, która prowadzi do oceanu. Będziemy musieli troszeczkę zejść na dół, bo jesteśmy dosyć wysoko. Ale chciałam odpowiedzieć na kolejne pytanie o to, jakie były 3 takie nasze najlepsze wspomnienia, jeśli chodzi o Amerykę. I ja bym chciała zaznaczyć, że dla mnie pobyt w Polsce, pobyt w Chicago i później czas, od kiedy wyjechaliśmy autobusem w podróż, to w mojej głowie są różne wcielenia mojego życia. Różne wcielenia Anity, inne kwanty. Ale jeśli miałabym się cofnąć do samych takich początków, to co wspominam najlepiej, to zdecydowanie pójście do koledżu. Byłam praktycznie 1 semestr w koledżu, ale było to niesamowite doświadczenie, bardzo ciekawe. Studiowałam biznes, pisałam dużo takich długich, bardzo intensywnych tekstów, które mam gdzieś w ogóle na dyskach jeszcze pozapisywane, no ale to był taki, wiecie, wyskok jednorazowy, ponieważ zależało mi na tym, żeby zostając w Stanach być tutaj legalnie, więc po prostu miałam wizę studencką. A kolejna rzecz, taka z fajniejszych, to nawet nie chodzi tylko o Chicago, czy tylko o ten czas, tylko o całe moje życie. Przebiegnięcie maratonu, cały trening do maratonu to była jedna z naprawdę najfajniejszych rzeczy, jakie w życiu zrobiłam. Poza tym oczywiście poznanie Tomka i wyjechanie autobusem w podróż naszego życia to będzie zawsze na topce po prostu listy, jeśli chodzi o moje osiągnięcia życiowe. Dotarliśmy do punktu widokowego. Czy widzieliście kiedyś coś piękniejszego w swoim życiu niż to? A twoje najlepsze momenty w życiu w USA? Ja nie potrafię tak skategoryzować, tak skatalogować moich wspomnień, bo tego jest troszeczkę za dużo. No na pewno najlepsza decyzja mojego życia to jest autobus. Chodzi po prostu o to, że jak ja przyjechałem do Stanów i miałem te 20 lat i zacząłem pracę, to dość szybko zdałem sobie sprawę, że ja nie wiem, czy ja chcę, żeby tak moje życie wyglądało, że ja nie wiem, czy... Ja dopiero co poznałem dorosłe życie i nie do końca ono mi się podobało. Nie podobało mi się to, że codziennie trzeba chodzić do pracy. Nie podobało mi się to, że ja nie mogę robić rzeczy, które chcę robić o danym czasie. Ja nie mówię o tym, żeby nie pracować, tylko ja pamiętam sobie, jak pracowałem na przykład w Chicago Downtown i widziałem przez okno, jak tam ludzie biegają wzdłuż jeziora, nie wiem, o 11 rano, nie? To zawsze sobie myślałem, kurde, ja też tak chcę. Ja chcę sobie samemu... Chcesz biegać na plaży? Nie, bieganie to akurat taki abstrakcyjny przykład w moim przypadku, ale ja też chcę sobie decydować, kiedy, co robię. Jak mam ochotę iść pobiegać o 11, to mogę iść pobiegać o 11. Bardzo długo czasu mi zeszło, żeby być pewnym tego, że ta taka normalna droga, to standardowe życie jest nie dla mnie, bo musiałem jeszcze dojść do pewnego statusu, no nie statusu, pułapu w życiu, nie wiem. Osiągnąć parę rzeczy, które każdy człowiek chce osiągnąć, zwłaszcza przyjeżdżając na emigracji. I jak już to osiągnąłem, to kompletnie wiedziałem, że to nie to, że to mi nie daje radości, że co teraz, nie wiem, mam pracować na większy samochód, czy nie wiem, większy dom, więc wtedy już tak zacząłem mocniej myśleć, co ja bym chciał w życiu robić. Zeszło mi bardzo długo, żeby to zrobić, ale w końcu się udało.
Tyle, koniec. W końcu się udało i co? No i co? No i jestem dzisiaj w Oregon nad oceanem i jest godzina... Co ty masz, 16 na zegarku? Jest któraś tam godzina, nawet nie wiem, która jest godzina i mogę robić co chcę i o której chcę. Schodzimy teraz traską w dół do plaży. Nie wiem w ogóle, czy jesteśmy adekwatnie ubrani. Ja sobie zmieniłam spodnie na leginsy i zobaczymy, co tam się dzieje. Na pewno jest pięknie, ale na pewno też bardzo wieje, także nie wiem, czy w ogóle będziemy coś nagrywać, czy po prostu się przejdziemy, pokażemy Wam widoczki i wrócimy i będziemy kontynuować w ciszy. W sensie na górze, wiecie, tam gdzie nie wieje. Jednak okazało się, że naparza takim wiatrem, że się cofnęliśmy. Jesteśmy z powrotem tutaj przy tym punkcie widokowym. Siadłam sobie na ławeczkę, Tomek poszedł po bluzy dla nas. I tak sobie myślę o tym, że powiedziałam Wam, że właśnie takie najfajniejsze rzeczy to ten college, maraton, później autobus, a właściwie Tomek jeszcze przed tym wszystkim po koledżu i wyjazd nasz. Ale jak się cofnę do właśnie tych czasów z Chicago, to przede wszystkim pamiętam autostrady. Naprawdę, ja spędziłam tyle czasu w samochodzie jeżdżąc do pracy, że pamiętam po prostu te korki. Widzę siebie na lewym pasie, bo ja zawsze jeździłam lewym. Masa samochodów, śnieg, nie śnieg, dużo po prostu korków. No i ta praca. Właśnie też pytaliście o to, co robiliśmy przed wyjazdem, w ogóle jak mieszkaliśmy w Chicago. No i ja byłam sprzątaczką. Sprzątałam dla ludzi domy, co nie ukrywam, że sprawiało mi trochę radości, bo ja mam takie trochę świernięcie, może to wiecie o mnie, że ja lubię sprzątać, lubię zmieniać przestrzeń z takiej paskudnej na czystą, lubię układać rzeczy. Także było to fajne do pewnego momentu, a na koniec tak naprawdę miałam najfajniejszą pracę, bo pracowałam dla takich bardzo, bardzo bogatych ludzi, którzy byli zresztą pedantami i bardzo dużo czasu spędzałam w tygodniu u nich w domu i szczerze mówiąc to trochę musiałam się chować po pokojach, bo nie miałam co robić. Albo na przykład ściągałam czystą pościel z ich łóżek, prałam ją i prasowałam, bo tak się nudziłam. Ale było to fajne, zarobiłam dobre pieniądze i mogłam układać, wiecie, dzieciom kredki w pokojach według kolorów w ramach zabicia czasu. A prawda jest taka, że zdecydowałam się na taką pracę ze względu na to, że zarabiałam dużo więcej niż jakbym na przykład poszła pracować do polskiego sklepu, rozkładać produkty na półkach albo jakbym poszła do jakiegoś biura księgowego. Także pieniądze były dla mnie wtedy ważniejsze. Wyglądasz... To jest to, jak tam jest ciepło, a tu jest nie ciepło. Niesamowite jest to, że wyglądasz jak krasowy amerykański redneck. Nie, no jak redneck też bym tutaj potrzebował muleta i takie koszulkę z takimi oberwanymi rękawami, także i Mountain Dew w aż ręce. tak nie przesiąknąłem jeszcze. Gdzie pracowałeś, jak mieszkałeś w Chicago? Gdzie ja nie pracowałem. Ja miałem taki problem, że miałem bardzo dużo prac. Wynikało to trochę z tego, że szybko się nudzę tym, co robię. Dopóki się czegoś uczę nowego, to jest fajnie, a później już się męczę. Więc ja przerobiłem chyba wszystko na budowlance, co się da, oprócz chyba murowania, tylko nie murowałem. Pracowałem w fabryce, w której budowaliśmy takie witryny sklepowe. Pracowałem w dziale, który budował pierwszy produkt dla klienta, żeby sobie zobaczył. Była to super fajna praca, była kreatywna, ale była to tak duża firma, że już na wejściu mi powiedzieli, że ja się tam nie dorobię, więc długo tam nie byłem. Pracowałem też na CNC maszynach, ustawiałem, programowałem, uczyłem się programować, bo nie zdążyłem się nauczyć, bo przyszedł kryzys w 2008 roku. To była jedyna praca, która możliwe, że jakby nie ten kryzys, w 2008 roku to robiłbym do dzisiaj, ale tak jak teraz na to patrzę, to się cieszę, że ten kryzys był, nie? Bo robię coś dużo fajniejszego. Miałem jeszcze firmę graficzną, oklejałem samochody grafikami. Jeszcze jakbym się skupił, to pewnie bym naklejki robiliśmy. Tak, pracowałem w kilku fabrykach, które się zajmowały różnymi rzeczami. Ja się też zajmowałem różnymi rzeczami w tych fabrykach. Byłem nawet chwilkę na wózku widłowym, kierowcą, powiedzmy, więc naprawdę robiłem tu dużo rzeczy. A jeszcze przypomniałem sobie jedną pracę.
Poszedłem do opieki nad starszą osobą, sparaliżowaną delikatnie. Ile tam wytrzymałeś? I uciekłem w połowie dnia. Bardzo szybko pokapowałem się, że nie jest to praca dla mnie. A poszedłem tam tylko dlatego, że były naprawdę dobre zarobki, więc po kasę tam poszedłem. Ja się po prostu do tego nie nadawałem. Dobra, jesteśmy ubrani, mamy okulary, ruszamy w dół. Czekaj, bo jeszcze sobie jedną pracę przypomniałem. Podszedłem też raz do pracy biurowej, w której byłem chyba tydzień. Też mi to kompletnie nie odpowiadało, tam znowu ludzie. No widzicie, ja tak miałem. Jak coś mi nie pasowało, to po prostu nie było siły, żeby mnie tam utrzymać i musiałem znaleźć coś nowego. Pogoda. Cel. Szałas. Nie wieje? Nie. Totalnie jakiś geniusz tu był. Warunki są dzisiaj po prostu przewspaniałe na spacer. Żałujcie, że was tutaj nie ma. Ale pomyślałam, że odpowiemy na jedno pytanie, zanim kamera się rozładuje, mianowicie kiedy poczułeś, że USA to dom? Dobra, zacznę od tego, że przez kilka pierwszych lat cały czas miałem w głowie, że wracam do Polski. Taką tęsknotę? Taką tęsknotę. Jeszcze mocno żyłem tym, co w Polsce było. Jeszcze miałem kontakt ze znajomymi z osiedla i po prostu chciałem, planowałem wrócić, nie? A pierwsze takie, że poczułem, że to jest mój dom, to było jak pierwszy raz wróciłem do Polski po 3 latach i troszeczkę się nie czułem jak u siebie w domu i mimo tego, że wracałem do pracy, którą nie do końca lubiałem, to cieszyłem się, że jestem w samolocie i lecę do Stanów. Po prostu po tych 3 latach przyzwyczaiłem się na tyle mocno do Stanów, że wtedy zacząłem czuć, że to jest mój dom. Tomek odgapił odpowiedź ode mnie tak naprawdę, bo ja mu wcześniej powiedziałam, że właśnie pierwszy raz poczułam, że USA jest moim domem, jak byłam w Polsce. Możliwe, że to był drugi raz, jak ja byłem w Polsce, ale tego już nie raz. pamiętam. Możliwe, no nie pamiętam tego już dokładnie. Ja będąc w Polsce na wakacjach, chyba pierwsze wakacje mieliśmy 3-tygodniowe, tak mi się wydaje. I ja po 2 tygodniach poczułam, że jestem gotowa wracać do domu. Do domu, którym były dla mnie właśnie Stany. Wtedy sobie zdałam sprawę, że o kurde, nie czuję się u siebie i że fajnie było przyjechać na wakacje, ale czas wracać do domu. Ja myślę, że z emigracją do Stanów jest taki problem, że po prostu Stany są daleko i nie ma takiej możliwości pojechać sobie na chwilkę, kiedy się tam chce na święta wyskoczyć, tak jak to jest często w Europie. I to powoduje, że po prostu człowiek się szybciej i łatwiej przyzwyczaja do tych Stanów, do tego, bo rzadko się jest w Polsce, nie? No chyba, że jest się nami i się jeździ 3 razy w roku do Polski. Ostatnio, ale ogólnie to tak to nie wygląda. Dobra, idziemy do domu, bo ja już jestem głodna. Tak? No to dobra. Ale może tędy sobie przejdziemy, co? Którędy? Tutaj będzie szybciej. Dobra, już tu kamerę już słychać przed tym piaskiem. Tym oto sposobem mamy 4000 kroków na zegarku i czas na przekąskę przed obiadem. Uwaga, mam w nowym miejscu opaskę. Co wy na to? Szczerze, nigdy nie miałam na sobie bardziej niewygodnego czegoś. Nie polecam. Ze względu na to, że to ma tutaj taki silikon tu i tutaj ma taką gumkę i to jest po prostu... Mam ochotę to ściągnąć. To też mam ochotę ściągnąć, ale specjalnie dla was to noszę. W każdym razie piję matchę i czas w końcu przygotować obiad. Oczywiście, że wymyśliliśmy adekwatny obiad pod ten film, którym będą burgery. Chyba nikogo nie zaskoczyłam, prawda? Prawda. Czy wszyscy spodziewali się burgerów? Na pewno. Myślę, że to byłoby zaskoczenie, gdybyśmy nie zjedli dzisiaj burgerów. O, no właśnie. Ty dobrze wyglądasz, no jak hipiska. Jak hipiska. No. Patriotka hipiska. O to sobie damy tak na antenie, będziemy jechać i będzie nam... Gdzie? Jakie antenie? Tam.
Moi drodzy, to nie będą zwykłe burgery. Chyba nie spodziewacie się po nas zwykłych burgerów. To będą burgery z cebulą, grubo pokrojoną cebulą, znaczy nie wiem, dla mnie to jest dosyć grubo, z serem, z masłem migdałowym oraz z dżemem. No i boczek, oczywiście, że boczek. Tym razem na to odpuszczamy sobie banana, bo nie wiem, jak oglądaliście ten nasz odcinek, w którym robiliśmy burgery, to było chyba w Bonneville, no to tam jedliśmy z bananem, ale uznaliśmy, że to chyba nie jest konieczne. Tak, najważniejsza jest cebula. Boże, jak ja wyglądam. Banan robi to bardzo, bardzo słodkie. A dżem i cebula już robią to słodkie, więc jakby wystarczy słodyczy. A pierwszy raz w ogóle to jedliśmy tego burgera w LA. Sir Daniel nam przygotował. Tak jest, na parkingu. Na parkingu przy Venice Beach? Mhm. Tak jest. To od niego jest ten przepis. Boże, kto to wymyślił? Włosy. Po co są włosy? Jak boczek smażę na patelni, to dodaję trochę wody. Dobra, wracamy do pytań. Mianowicie, co by się musiało wydarzyć, żebyśmy wrócili do Polski, ale wrócili na zasadzie zamieszkali w Polsce? Patrz, następny dudul. Przysięgam, że na tym campgroundzie jest 14 000 dudli. Przysięgam. Wczoraj byłam na spacerze i widziałam przynajmniej 11. Nie 1000, tylko 11 sztuk. Wracając do tematu. Co by się musiało wydarzyć? Musiałoby się wydarzyć coś takiego bardzo niezależnego od nas, na zasadzie, że coś się stało w rodzinie i trzeba, nie wiem, w sumie co by to mogło być nawet. A druga rzecz, dla mnie to Tomek musiałby bardzo nalegać przez długi czas. Tak? No. No dla mnie to chyba musiałby być ten kraj nie do mieszkania już. Nie wiem, musiałoby się zrobić tu Jaki strasznie... kraj? Ameryka, nie? Musiałoby się tu zrobić strasznie drogo, albo nie wiem, niebezpiecznie, albo nie wiem co. Ogólnie to takiego czegoś nie planujemy, nie? Nie, raczej nie. Ta jedna rzecz w USA, która nas zachwyca, a nie ma jej w Europie. Za co najbardziej kochamy Stany. Mamy dwie odpowiedzi, ale jeśli ja mam wybrać jedną, jedyną odpowiedź, to zdecydowanie są to ludzie. Przed sekundą podszedł pan i zagadał do nas: kocham ten kraj za small talk i kocham ten kraj za to, że ja mogę w każdej chwili podejść do praktycznie kogokolwiek na ulicy spotkanego i mogę pogadać sobie z tymi osobami. Jak się postaram, to pójdę z nimi na kawę i nikt nie uzna mnie za dziwaka. Absolutnie. Kocham to, że idę na spacer i z każdym się witam i pan przejeżdża i macha. Uwielbiam to, naprawdę. I nie lubię tego w Polsce. Szczerze mówiąc, nie lubię tego w Polsce, że idę ulicami, uśmiechnę się do kogoś i naprawdę jak już ktoś zobaczy ten mój uśmiech, to się zachowują dziwnie. Albo ludzie przechodząc koło ciebie robią coś takiego. Wiecie o co chodzi, że nawet nie dają szansy sobie wymienić wzroku ze mną, tylko patrzą się w ziemię i nie wiem, może ja takie mam doświadczenia. Nie, no jest, to jest ogromna różnica między Polską a Stanami. Kiedyś jak byłam w Warszawie w tramwaju, zobaczyłam dziewczynę, która miała przepiękną sukienkę na sobie. Wiecie, że ja nie noszę sukienek, ale ta zwróciła moją uwagę. I podeszłam do tej dziewczyny i mówię: świetnie wyglądasz, gdzie kupiłaś tę sukienkę? Po czym ona spojrzała na mnie. Tramwaj się zatrzymał, akurat w tym momencie otworzyły się drzwi, ona się tak skrzywiła i wyszła. Wyszła, nic nie powiedziała do mnie, po prostu się obróciła i wyszła i tylko jej chłopak chyba szedł za nią i tak popatrzył na mnie takim wzrokiem, mnie troszkę przeprosił i poszedł za nią. Koniec historii. I ja zostałam i tak mówię, co się właśnie wydarzyło? Dla mnie taką rzeczą, którą uwielbiam w Stanach, jest przestrzeń. Przestrzeń, której nie ma chyba w całej Europie, bo takiej przestrzeni jak tutaj to naprawdę niewiele krajów ma. Są te ogromne, otwarte przestrzenie, gdzie można się zaszyć, schować, wyjechać. Lubię to bardzo. Chciałbyś się gdzieś zaszyć i schować i wyjechać? No robię to od 5 lat, można powiedzieć. No to jest fajne. Jeśli chodzi jeszcze o ten small talk, to nie jest tak, że ja kocham small talk. Czasami nienawidzę small talku i jak idę do takich kawiarni albo do sklepów, które wiem, że mają politykę
small talkową, że po prostu pracownicy, ich zadaniem jest zagadywać klientów, to aż mi się, wiecie, coś dzieje w środku i próbuję zeskanować osobę taką, która wiem, że nie będzie do mnie za bardzo gadać, ale w takim ogólnym rozrachunku to bardzo to lubię i szanuję i ludzie się nawzajem sobą interesują i są siebie ciekawi i to jest fajne. A co to jest? Michał, co to jest? Niebo. Niebo. Nie wiem, jak dobrze to widzicie. Chyba źle. Ale na gałęzi jest zawieszony sznurek i na jednym jego końcu jest butelka z wodą chyba, a na drugim końcu gałązka. That's exactly how it should look like. Kotlet schabowy. nogami to składasz. Zawsze jem jednego przecież burgera. Mamy gotowe burgery. Nie wiem w ogóle, kiedy my jedliśmy ostatnio takiego domowego burgera. Very good. Głupio mi pić z tego kubka. Ale to cebula to jest game changer. Został nam jeden kawałek mięsa, tak jakby jeden kotlecik, bo ja jem jednego burgera, nie potrzebuję dwóch, Tomek właśnie kończy drugiego, jest w połowie drugiego. Właśnie wymyśliłam coś genialnego, przecież ja z tego zrobię nam jutro ramen z przepisu Martyny Chomackiej. Ona ma taki 15-minutowy. Pokazywałam wam? Pokazywaliśmy wam parę odcinków temu. To jest idealna porcja właśnie na ramen dla nas, także wykorzystam jeszcze te sosy azjatyckie, które mamy, także ekscelente. Wspólnie podjęliśmy decyzję, że oficjalnie dzisiaj albo jutro wyrzucamy naszego grilla i naszą kuchenkę. Na kuchence jeden palnik nie grzeje, a grill w ogóle brak słów. W ogóle nie grzeje. Do bani. Udaje, nie wiem o co chodzi. Ale to nie dzisiaj, to od zawsze. Dlatego praktycznie tego nigdy nie używamy, bo się po prostu nie da tego używać, a tylko wozimy i wrócimy, to kupimy. Z 10 na krawężnik. Dobra, odpowiadamy na ostatnie pytania, tylko tak w szybszym tempie teraz. Za długo gadam. Żona mi tutaj poinstruowała mnie poza kamerą. To, co wy widzieliście, to jest ostateczna wersja, a Tomaszowi, jak się daje kamerę, to on potrafi 10 minut odpowiadać na jedno pytanie. Ja powinienem chyba takie live'y robić. Ty może podcast sobie jakiś załóż. Takie live'y, że ktoś będzie chciał, to sobie zada pytanie i będzie siedział ze mną te 15 minut, aż mu wytłumaczę, co mam do powiedzenia, nie? Tak. Gdzie w USA jest najbezpieczniej, a gdzie najniebezpieczniej? Kiedy noce na pustyniach, na pustkowiach, nie na pustyniach, na pustkowiach i w ciemnościach przestały być dla nas straszne? To ja może zacznę od tego, że dla nas chyba noce na pustkowiach nigdy nie były straszne, a wręcz im bardziej dzikie jest miejsce, w którym spędzamy tą noc, to tym bezpieczniej się czujemy. Znaczy ogólnie to się czujemy zawsze bezpiecznie. Bardzo rzadko jest tak, że czujemy, że coś jest nie tak w tym miejscu, w którym jesteśmy. A jak tak czujemy, to gdzieś jedziemy indziej zazwyczaj. Ale to się rzadko zdarza, naprawdę żebyśmy mieli rzadko, jakieś takie, wiecie, intuicja nam podpowiada, o nie, to nie jest miejsce dla nas. I jak coś, to po prostu czasami jest tak sketchy w miastach albo na stacji benzynowej. Dawno nie spaliśmy też w takich Ale to miejscach, bardziej nie? chodzi o to, że ktoś ci przyjdzie w nocy, cię obudzi i zapuka, że tu nie możesz spać i cię przegoni, bo to nie jest przyjemne, jak ty śpisz i ktoś ci puka w środku nocy do domu, nie? No, mi chodzi bardziej o to, jak jesteśmy w mieście i widzimy na przykład dużo bezdomnych albo dużo takich ludzi pod wpływem dziwnych rzeczy, to wtedy, ale jak ostatnio spędzaliśmy w Ja Gensfest. rozumiem, co mówisz, tylko że tyle razy już to widzieliśmy i nigdy nie było żadnego problemu, więc chyba się nie ma czym przejmować, nie? Shut up, please. Co nas wkurza w Ameryce / Amerykanach? Mnie przede wszystkim ten kruk kraczący amerykański. O. No, przeleciał, poleciał. Co cię wkurza tutaj? W Ameryce dużo rzeczy. Jedną z największych rzeczy, która mnie wkurza, to jest jedzenie i jakość tego jedzenia. O, tak. I syf. Jaki syf? Syf w restauracjach. Są takie restauracje, szczególnie fast food, ale my tak nie chodzimy też za bardzo. Może właśnie przez to, że jest taki syf, że potraficie przyjść, usiąść na fotelu i się przykleić do tego fotela, bo wszystko jest tak
absolutnie brudne. Ja bym się nie zdziwiła, jakbym jakiegoś szczura zobaczyła po prostu przebiegającego po restauracji. Ogólnie jeśli chodzi właśnie o restaurację, to jest przepaść Polska między Stanami. To... Właśnie było też pytanie o to, co w Polsce jest super względem USA i to jest zdecydowanie jedzenie. Jedna z tych rzeczy. Jedzenie i restauracje właśnie i to ta dbałość o szczegóły i o czystość. Tak, i każda ta restauracja ma jakąś taką duszę, ktoś coś włożył, jakiś pomysł, coś zbudował, coś stworzył, to fajnie wygląda. A tutaj w Stanach nie ma czegoś takiego. Tutaj się bardzo trzeba rzadko naszukać, żeby znaleźć jakieś fajne miejsce, często. Chociaż chyba jest lepiej niż było, a w Polsce, jakby my jak idziemy do restauracji w Polsce, to zawsze mamy takie przyzwyczajenie, że staramy się na Google Maps znaleźć jakieś takie z najlepszymi opiniami. A tak po kilku dniach... Nic się nie stało. Sorry. A po kilku dniach przypominamy sobie, że halo, wszystkie te restauracje mają prawie 5 gwiazdek i wszystkie są super i każda jest inna i można zjeść wszystkie najlepsze możliwe kuchnie świata właśnie w Polsce. Aha, no i kolejna rzecz, której ja nigdy nie zrozumiem, to jest system opieki zdrowotnej i sam system leczenia ludzi, ponieważ może nie wchodząc jakoś tak mocno w ten temat, to ja uważam, że w tym kraju ludzi się nie leczy, tylko właśnie zarabia się na tym, żeby ludzie jak najdłużej byli chorzy i celem jest nie wyleczenie ich, bo wtedy to oznacza brak pieniążka. Tutaj się najpierw robi ludzi chorych, a później się ich do końca życia leczy. Daje się im leki, które dają bardzo dużo efektów ubocznych i później wchodzi się w takie koło po prostu napędowe. Dostajesz kolejną tabletkę na efekty uboczne poprzedniej i tak wiecie, w kółko i do końca życia jesteś na tabletkach i firmy farmaceutyczne zarabiają na tobie do końca twojego żywota wspaniałego. Dlatego właśnie, odpowiadając na kolejne pytanie, jak my sobie radzimy z takimi rzeczami jak choroby, my nie chorujemy. Tak, my bardzo rzadko chorujemy. Jeśli chodzi o wszelkie leczenia, jakieś badania, to wszystko robimy w Polsce. Po prostu jesteśmy w Polsce co roku, czasami częściej i w wakacje jeździmy robimy badania krwi, dentystów, okulistów, wszystko co potrzebujemy zrobić zostawiamy na Polskę. Na szczęście do tej pory nie wydarzyło się nic takiego, żebyśmy musieli wylądować właśnie tutaj u lekarza. Tak, a jeśli chodzi o jakieś takie przeziębienia czy takie rzeczy, to ostatnio się nawet na live'ie z patronami chwaliliśmy. Jak tylko cokolwiek zaczynamy czuć, że nam zaczyna dolegać, to bierzemy kropelkę olejku oregano i to chyba pomaga, nie? Bo nie mamy problemu. Olejku eterycznego oregano i to robimy od lat, także wszelkie właśnie jakieś takie rzeczy, które nam dolegają, raczej staramy się leczyć holistycznie. Okej. Pytanie, które zawsze pada. Dzisiaj, w tym momencie teraz musimy wybrać miasto lub stan, w którym mamy zamieszkać. Ja już od dłuższego czasu na to pytanie odpowiadam Utah. Nie jest to takie 100%, ale jakbym musiał dzisiaj wybrać, to byłaby to Utah i byłoby to tak powiedzmy na środku, północ-południe na środku. To jest takie trochę pustynia, troszkę drzewka, troszkę lasu. Lubimy I każda Utah. temperatura, 4 pogody roku. Tak, ja też bym tam mogła się hopsnąć, ale też myślę o Arizonie, tylko o okolicach Flagstaff. Okay. Drzewa, temperatura taka w miarę niby pustynia, ale niby drzewa, też trochę blisko, tam jest wysoko też to. blisko do wszystkiego, także jakbyście nam chcieli kupić dom, to w tych dwóch miejscach myślę, że bylibyśmy zadowoleni. A takim idealnym miejscem, jak tak wiecie, marzenia po prostu, zero ograniczeń, no to albo okolice Sedona, Arizona, albo Carmel by the Sea, Kalifornia. Ostatnie pytanie. Czy bliżej nam do nowego kampera, czy raczej do osiedlenia się w miejscu? Szczerze, jakbym tak się miała totalnie szczerze zastanowić, to chyba bliżej by nam było do nowego kampera. Myślisz? No. W sensie ja sobie nie wyobrażam absolutnie, żebyśmy mieli teraz stanąć w jednym miejscu i zakończyć. Po prostu mnie to... Ja uważam momentami, że my stworzyliśmy sobie tak intensywne życie z tak wieloma zmianami częstotliwymi, wiecie, że Boże, czy ja mogę sobie powiedzieć normalnie, codziennie jesteśmy gdzie indziej, codziennie widzimy coś innego, poznajemy innych ludzi, cały czas się gdzieś przemieszczamy, tu zaraz gdzieś lecimy, tutaj ten autobus, że jak my byśmy stanęli w jednym miejscu, tak wiecie, totalnie, nie wiem, gdziekolwiek by to miało być, Warszawa powiedzmy w centrum,
No to ja 2-3 miesiące, 4 i jestem zdepresjonowana. Ja się z Tobą nie zgodzę. Nie zgodzisz Ja się? myślę, że jakby była taka sytuacja, że zepsułby się powiedzmy ten autobus i już się nie dało go naprawić, to byśmy myśleli o tym, żeby stanąć w jednym miejscu i gdzieś się zadomowić. Wydaje mi się, że przez to, że od czasu do czasu rozmawiamy na ten temat, że kiedy będzie ten koniec, co będziemy dalej robić ze sobą, jakbyśmy stanęli przed faktem dokonanym, że nie ma już tego autobusu, to byśmy poszli w stronę domu. Ja myślę, że ewentualnie jak przyjdzie taki moment, kiedy będziemy gotowi jakby odejść od tego stylu życia, to powinniśmy raczej robić to takimi drobnymi etapami i ewentualnie zatrzymywać się w jakichś miejscach, na przykład na 3 miesiące. W jednym miejscu 3 miesiące, później znowu dalej gdzieś inny koniec świata. Ja myślę, że my byśmy dali radę tak z dnia na dzień, bo my dość szybko się przyzwyczajamy do miejsc i sytuacji, w których jesteśmy, nie mamy z tym większego problemu. Myślę, że dalibyśmy radę, no ale... Nie wiem, czy ktokolwiek z Was spodziewał się takiego przebiegu sprawy, ale ten odcinek jest ostatnim na tym kanale w tym sezonie. Jak wiecie, my co roku robimy sobie przerwę wakacyjną i to jest właśnie ostatni odcinek przed tą przerwą, ale obiecujemy Wam, że będziemy właśnie bardzo ciężko pracować nad tym, żeby od 1 września, to są bardzo mocne No słowa, właśnie nie wiem, co Ty tak się tutaj od września, żeby wróciły na kanał filmy. Także trzymajcie za nas kciuki. Jeśli chcielibyście nas wesprzeć, to zachęcamy Was do wciśnięcia przycisku subskrybuj, żebyście nie pominęli tych filmów, jak już zaczną z powrotem wychodzić. Jak chcielibyście być na bieżąco z nami, to zapraszamy Was na naszego Instagrama. Pewnie coś tam będziemy wrzucać. Oraz na naszą grupę patronów. Tam robimy live'y co miesiąc oraz jak co roku od 3 lat, nie, to będzie czwarty rok, no. czwarty rok, kiedy będziemy robić spotkania właśnie dla patronów. Dlaczego tylko dla patronów? Dlatego, że mamy bardzo ograniczony czas, będąc w Polsce. Za każdym razem, jak jesteśmy, wypełniony wszelkimi imprezami, spotkaniami z rodziną, także mieścimy 2 spotkania dla patronów. Jeśli chcielibyście być na nich, to dołączcie do naszego Patronite'a. Link jest w opisie i tam możecie wszystkiego się dowiedzieć. Jeśli chodzi o nasz czas w Polsce, to tak jak powiedziałam, będzie on bardzo intensywny. Mamy 2 wesela, ja w ogóle lecę na Panieński, mamy jakieś wydarzenia sportowe. Praktycznie wyjazdy. Każdy tydzień już w kalendarzu jest w jakiś sposób zaklepany. Co Ty będziesz robił? Ja mam w planie jeszcze zająć się troszkę sklepem, ale zakasać rękawy i takiej ręcznej roboty. Chciałbym parę produktów wyprodukować, może zmienić opakowania. Nie wiem, czy znajdę na to czas, bo mamy naprawdę dużo do zrobienia, więc... Trzymajcie za nas kciuki, podobnie. Ten czas w Polsce tak szybko leci, że to jest po prostu nie do pojęcia. A teraz będziemy tam krócej niż zwykle, więc tym bardziej musimy dobrze go wykorzystać. No nic, to chyba wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do powiedzenia. Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście z nami i widzimy się z Wami za ponad 2 miesiące. Pa, pa! Oszkierfuszek. Co my z tym zrobimy? Co? No nie wiem, dziś tu będzie wisieć. Nie. Tak na antenie będzie nam powiewać w czasie jazdy. Nie. Wywalę tu. Wywal go. Wywalę go. Wywal go. Wow. Myślisz, że Ameryka pozytywnie wpłynęła na Twoje zdrowie? Na moje zdrowie? Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Ja odpowiem. Nie. Bo nie chodzisz. No bo tu się nie chodzi. To gdzie mam chodzić? Michał. O Jezus Maria, jakie straszne zapachy są w tym domu. Czy tak pachnie amerykański dom? Pytanie do Ciebie. Czy Ty jesteś w stanie patrzeć na ten obiektyw, bo ja oślepnę. Idę po okulary. Nie, naprawdę? No kurde, Okulary? ja Michał muszę patrzeć o tutaj, bo nie dam rady patrzeć. Albo mam tak o. Ale nie, no okulary to O tak nie będę, jest dobry tak będę do Was mówił. Ty, ale ja mam daszek przecież, ja pierdzielę. Ty jesteś Michał, naprawdę.